And Ben. Diri, coin toss, coin toss. Wait, wait. Ano ka ba, Rashid? Kanina Tao ka, tao ka. Tao ka. Layo, layo. Tao. Yeah. Maiha, utron manabo. San-on nga batil masundan. Sanglit iyo mga talinga, yana nga gab-i ig-andam. Kay yana na masasabtan, kon di ba amo deserving magkatiit, tataplongon kon kamatuoran nga sunod taga-Baligya na la ini tikit. Game! Game, yo, just nan nga kaduwelo. Kinahanglan bara na pulido. Kay di la basta nga kastigo, badi bagbagan Apex versus Sinyo. Pupusaton in nga dakon ulo, nga nagpapaaram iya tanan, nga di tanan nga nauna matuturing na nga batikan. Kay feeling old gad na na old rat. Insulto ha am nga baguhan. Kay pag-aram niya nga kaya it kalaban, di na niya susuratan. Mahangin pa kon magyakan, estilo nga kabulokan, pero itim mga lines na gamit, ha tambayan la't nagagamitan. Kay freestyler na ako, midit gamit. Di man nakakatawa. Haros igbaba magyakan, o bagang kadena nga alos grasa. Sanglit nakakawaray gana, magpinanmati tim kargada, ulol nadadara mo la tim pakwela, an mga tawo nga waray panrasa. Pero ha mga tuhay na mamarati, diri ka pupuntusan, maurit ngani imo't judges, tigda ka tiidukan. Labihan na kay mga veterans, nataadi atubangan, pag freestyle utro nim iroy, mauli ka may tinigbasan. Kaya kon permi ko kung mabatil, pinanlalamon mga katapo. Di nagpapakausa, ginsusurbol it kada igo. Saksin mga kumita na, ha akon batil nga nahimo, ultimo taga Santa Margarita na bata, umuli nga may upat nga igo. Kay di la bin na basta-basta. Dilubyo tim tatapuon. Bug-os nga hangin nga balod, diri ka't makakapugong. Usa ka la nga iigoon, bagan ginsulod kahon, kawaran hangin nga balod, kasabay ka nga wawad-on. Ngan di makikit-an tim lawas, madudunot na la ha tuna. Pagpainop na la tim pamilya, igtutdo tim bukog kon diin pagkuha. Magigin istorya ka na la, ngan di na nira makikita, condolence na la just gabihan, namatay ka na waray gasto, ngan tim pamilya alos kita. Yana an just na itips na, di na mababatian, an just gabihan, alos na, waray na ka makikit-an. May magawas utro niyan, ha round 2 na isasakban, tigam ni waray nan just gabihan, ha round 2 hi Daniel naman. Round 1 para kan Just. Round 1, Just. Daniel, Catbalogan. Round 1, game. Game! Galipa! Pag-iana ko la, ino ini? Kay diri ko man kilala ini nga akon kaatubang. Pero sige, sakto la iton basi makilala ngan magkangaran, kay yana nga gab-i akon na mabubunyagan. Nasiring man ako udto Galipa nga tagi akon kabatil na maupay-upay. Tapos ginhatag mo akon mapuday-puday. Kay kitaa na ka la ni postura, postura ngan nawong. Makauyab ngani ini. Ursahon. Pero seryoso, waray halo nga buwa. Kon ako may itsura, ikaw maraot. Kon ako may talent, nim talent, maraot. Kon ako uyab, mahusay, nim crush, maraot. Kay sugad tim kinabuhi, karaot-raotan. Sanglit maano ha pakiramdam nga maraot ka na ngani kaatubang, tapos atubangon mo pa akon karaotan. Kay nim battle apart, an mga bitbit nga bara, magluya pa adto, mas makusog pa ngani, sumungtok tim baho. Kailangan na ba ini, makarit nga pausbong nga battle rap? Pwes, yana nga gab-i duro-diretso tim paghingitdap. Kay tim inuyasan la ngani, waray na tig-aangat. Kaya aton nga duha, ako it mas top, sanglit ini nga larangan, angay ka na la nga mag-stop. Kay bag-o pa la ini ha eksena. Kay bag-o pa la ini ha eksena. Nababagay imo, didto la anay ha eskina. Kay waray ka pa gani ngangadtuan ripa, bisan pag-ihapon it akon achievement nga duha, waray ka la gihapon kakwenta-kwenta. Sanglit adan, tim karera ha battle rap, tubtob na la't dida, diri na't mag-iiba. At last, at last, Para ma-spit mo ba tanting mga rounds, waray ko la anay ko kurtaha. Sugad ini Jas nga ka-battle, may nasasalin pa gihap, disguti nga gugma. Pero may-ada ngani mabatian nga malain pamation na talinga. Una-unaha, batok nakakalimot ka. Tag-usa at parayaw, may round two ngan three pa. Ginpapahinumdom ko la. Round two, friend. Palakpakan ta hi Daniel. Kay ako na iwana mi Daniel. Padilla, ikaw ba yan? Maraksot ka ngayan personal, yana la ak nahiaram. Kamakaluluoy ni nagin uyab, kay iya gintinangisan, di iya maaram nga usa la hiya nagwagwapuhan. Kay maraksot ka nim iroy. Bisdiin pagkinitaan, nagkakagawas it tango. Parang gorilya nga nabarang. Gani panhumuyang, Diyos ko po, abot dughan it sulang-sulang, iban-iban it utbo ka, may mahigop mo't kalibutan. Naurang pagod. Ano tintuyo din ni kuya? Kanina pa waray motor. Ti overtime ka ba karwasyan? Umuli na niyo mayor. Grabe ko niya, iya ginayuyo, nasobrahan ng kagastador, ginpapayakan ngayan nim amo, parunga daw ang kontador. Yana alanganin. Kay din makakatakas sa pandadaot. Puro iya lawas na round to na akong gamit. Dudrawingon ko inin nawong, himuon ko nga bagan adik. Diri na malabay in nga gab-i, tim nawong ira maaatik, na di ka wannabe Daniel Padilla, ikaw nag-iinagi-agi, amon na asit. Kay kamo na la paghusga it nawong. Kun itsura, ano kalala? Kun amo ini Daniel Padilla, babalik kong pagintura. Kay rintok nawong masagwa, di maungay imo bis bakla, or hiniya nga gin-uyaban. Nagpakiana iya, ya, okay ka la. Kaambugan kasi induro. Isyu rapper daw hiya. Wakmat mga banatan, waray may naiinspira. Ultimo iya pamilya nga nabati. Ginkakaawod diya, nag-iispit ngani ngadto ira, ginbabati rin sopa. Ano, malain babation, mga kargada ako nagamit, ulol mas malain lagi an bation kung kan Daniel Padilla ngaran nimo gamit. Kaaram mo'y kaawod, di mo afford adton nawong, maaram ka tim ka-lookalike. Iba is ganda nim iroy. Kinatapos na ako mangingkoy, ginsabayan ko tim uyag. Gindaot an pagkatawo, di la kay basta body bag. Nagsakripisyo pira ka semana para ka la mapatuwad, di na kami naman pakitain kayong makigmalagbag. One, two, Jas. Nabanggit ang, nabanggit niya. Jas! Round two. Okay. Round two game. Hambog! Hambog! Tim kamahangin, diri makakabantad, bisan usa ko nga barahibo. Kulang pa ito niya imo hangin, na ako bitbit nga bagyo. Kay bisan gutiay nga pag-asa magdaog malabok. Ngan, may-ada nagsumata akon nga tikang imo sangkay an info. Gintitinawaan ka la kuno niya, pumalit kamo hin biskwit na Hero. Alagad ito, an Hero, naging hero. Maupay ngani pagpalit mo, waray gataga imo Andres Bonifacio. Kay ginhimo ba naman nga hero, hindi paano mo mapapagtanggol sa imo. Pero pasensya unta na la, kay tawo gud la kita nga diri perpekto. Pastilan. Kay aray ugat at baya. Ikaw nag-uuyab hin baya, ako nag-uuyab diri nan babaya. Sa nito na anay iyo bills pagbaydan, bago ka mamiling hin babayi nga bayaran. Kay sumukot ngani it gaba, o imo pagbabayaran. Ngan, kun may babayi nga buyod, didto la nagawas it imo ungod nga batasan. Di porket an babayi mo nagin takasan, tigda mo na la nagin takasan. Sa bagay, nababagay ka man la ngani ha pukpok, kay bisan kagtanay ka man la ngani napukpok. Ura-ura na la tim kauragon, bisan diin, naatakar. Waray ka na gud man tim, ura-ura na tim kauragon, bisan diin, naatakar. Waray ka na gud man pinipili tim paglulok. Par, punta tim Kamanyakis, ginlulugar. Sanglit, Vince, di ka na makakalikay tak mga bara, sigurado nga igo. Bisan mamiling ka pa hin panagang sukad ka lapad an nigo. Pirmi na sintado pag ako tumiro. Sanglit palit na didto biskwit na Hero. Na Hero. Ano ka bayani? Round three game. Nag-ukad na ako nila Rom. Para han bukog mo nga ginbayaan kay pinatay ka na ha round 1, ha round 3 ka paglalamayan. Tanan ngani nga sumipot, pakikigdamay na dangatan, kauna nira nga rap battle, imo na ngay-an pamamaalam. Kay nga imo kontra maduruto, ta sa battle grabe it kasakim. Hasta nakuha ka nga patayon, upod na an imo career. Dargo kumuha kun kargada, baga-baga la it engineer, pinatay ka gamit kargada, ballpen la nga hin papel. Ginpirit mo pa kasi nga umato. Bisan harayo it aton gap. Just di masihan it nauna para sigod makusog na battle rap. Sige, ikaw na it nauna. Di ko na kinahanglan magpanggap. Tigam ni nauna ka la hin nga rap battle, pero waray ka pa linya nga tumatak. Gin-una kasi dayon paghinambog. Porque nakakaupod na niyan, mga kuya. Waray maghunahuna nga waray pa iya tumatak nga linya. Bis magkaiba it aton sistema. Diri la basta la nga pangkwela, tigam ni Jazz, diri mo kaya nga kuyag nga a cappella. Salit an pag-ato mo yana, usa nga kahibangan. Waray mo anay hunahunaa kon kaya mo lamangan. Mga tirada ko halang, mga tira mo pa halang. Salit it igo di madulot, mahina ka la kasi na nilalang. Salit klaro nga akon lamang. Diin nga parte pakitaon, mga bara magsakit ta imo ko igpapakaon. Kami yana it libre food, sayaw na gud ikaw paglaom, bubusugon ko na la ikaw, it punches ko na mala Mike Tyson. Unli punch. Bubusugon ko na la ikaw, it punches ko na mala Mike Tyson. Kay kargo di bara it mulay. Kinahanglan rekado gud kumpleto, iton pagbati gaganahan, tas suriyaw na ni iko. Sugad dapat ito iho, di kay paghinambog la it imo, dapat bara gud klarado. Puta ka rin, ah. Imo. Yana nga battle, tatapuson na maupay nga pamaagi. Lalamanuan iton katapo, katapos na amon debate. Salamat din nga pakigduwelo, kay ginkaya mo tanan, ginhimo mo it im makakaya, di mo na kaya it im nakatubang. Round 3, Jazz. Last round. Round 3, mga kantsa. Yo, round 3, game. Waray ko na ako tumatak nga linya. Adto, nautod an iya linya. Ako din tumatak. Bago an ngatanan, nagpapasalamat ngay-an ako nga gintagan kami hin battle. Salamat ngay-an, mga tol. Palakpakan anay. DJ versus Parag Tricycle. Kay ako an DJ nga hirayo na ginkadtuan, mala Papa Jack. Ikaw naman an Parag Tricycle nga hirayo na ginkadtuan tungod han pagpapadyak. For example, ako an DJ na mas labas pa ha labas, Lady Jazz. Habang busy ako an mga nagpapa-shoutout nga radio station, ikaw nagta-tricycle, abri an speaker, namamati, nakatulong. Ginpapasabot ko la imo nga harayo it aton agwat. Kay ikaw tricycle na nim kaya pedalan, ta kinyat napedal pa kadto it kaupayan. Napedal pa kadto it kaupayan. Ngan bisan ko na la ngani sayawan hin otso-otso partida. Diri pa it mailog. Ngan bisan sayawan ko la hin otso-otso partida, ngan abutan pa hin siyam-siyam nga yawa, diri pa it mailog ma imo 10% nga dara. Kay diri ni basta mapaonse nga imo kontra. Kay kon magkaonsehan man, dali ka nagdose-dose nga kargada. Lubid pa ha 13 pag-aabaton nga malas, sanglit di ka naabutan pa sunod nga kinsenas. O, gingamitan ko hin numbers. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15. An numero 14, gintuyo ko iton nga waray apiya. Kay ano ko apiya an numero 14 kon waray man an imo naghihigugma? Ngan pirmi pa gud niya sabay kon irimnon. Karuyag pa gud niya it brand, karuyag pa gud niya ber it brand an irimnon. Sabay ka na la ngani, na-request pa niya nga tuso. Literal gud man nga sabay, kay nakikisabay ha uso. Ngan sige pa gud ini piyait, kay dida han eleksyon, waray ko niya makakarawat, kay waray. Ngan sige pa gud niya piyait, kay dida han eleksyon, waray ko niya makakarawat, kay waray ko niya ha listahan. O sige, para di ka umuba, iglilista ko it akon mga pinanpiangan. Kay kon na-eleksyon, waray ka makakarawat, kay makakarawat ha akon yana, kaperdihan. Baw. Ay. Masasabtan naton kon ano. Right. An boto sa hurado, waray pa. Give it up po, Kuya Gilbert. Dako aton boses, kay di ka nababatian. Explain. Oh, explain ko niyo na ako. Okay. In base ko na la per round. So, lumamang ako na round one ni, ano? Vince. Vince. Oh, lumamang hiya ako na punchline count. Tas multis. So, mas accurate an iya multis. So, lumamang hiya ako first round, second round, waray makakuha nan iya stumble an second round. So, ginhatag ko la tiya second round. Tas round three, tabla. So, one and two, dira ako. Yeah, next judges, Kuya Sog. Naon gin, i-judge ko na la tiya round per round. Mas damo an kan, an ira round one, amo an ira pinakamakusog nga round, ira nga duha. Hi Vin, mas damo niya punchline nga lumanding. Pero may-ada gihapon ni Jazz mga punchline na nga nalanding. Pero mas damo la an kan Vin. Pagka round two naman, bagat parehas hira, halipot an ira round. Amo nira maluya nga round. Kumbaga, paubos an kusog an ira round two. Kumbaga, ginkuan ko la anay iya, gin-tie ko la anay. Tapos pagka round three, amo, halipot gihapon an round ni Vin. Tapos, an kan Jazz naman, medyo kuan niya, medyo halaba. Pero, diri gud damo an mas lumanding nga punchline para na bawbawan niya an round one ni Vin. So, mas damo an kan Vin punchline na lumanding. Amo, votes ko overall, Vin. Yeah. First judges, Kuya Yachus. At saka ipagsunod. Round one kan Vin gihapon kay an iya punchline ngan delivery, sunod-sunod. Round two, pareho gihapon, pero baga, nauwi ako. Tapos, round three, medyo nabawi kan Jazz. Pero, medyo 3-0. Boto sa hurado, 3-0 para kan Vince.